Sokpaikha ar train no bomhai bomhai khe rw tong. Belai no hambai, joto no phung kaham, joto haste Tiprasa rangchakni takhuk tei bukhuk songno. Chwng tabuk miyani simi Agartala ni simi rona rwui chwng tabuk prai chwng Assam border par wngtwi, West Bengal o chwng haptwi tongo tabuk. Tabuk phungni 11ta tamwi tongo. Tai chwng tini o jaga o chini je miyani simi je phainai rok belai kaham kwrwng, tabsa jora tei kunu amo hai kunu mungsa serious amo hai obostha rok chwng nukya. Belai khe tongthok laijak, khatung laijak chini warriors rok, tamoni bagwi hwnkhe chwng joto bubagrani je khorang no teibo phan kwrak khlainai chwng Delhi hai chini India government ni thani o chwng chini Greater Tipraland o demand no chwng sanlainani bagwi chwng bwkha thonglaijak tei chwng jotono swmai tanglaijak. Chwng jotokhon porjonto Greater Tipraland othoba separate state maya sak porjonto chini o choba, chini o khorang chwng Delhi simi ya, tei kubun jaga o jodi thana nangkha khe chwng a jaga o thangwi chwng chini khorang no chwng pusuk rinai. Tei ang koinai jara Delhi hai jaga o chini Tripura hasteni borok rok tei kwbangma omo hai chini Tripura hasteni phataro tongwi tongnai, pori tongnai, rwng swrwngwi tongnai, othoba kebo sebok khlai tongnai, kebo hoite kunu business khlai tongnai, ang norokno bo koinai, norokno ang koinai bwskangni 5 tarik, 5 tarik phungni 10ta ni simi chini Jantar Mantar o chini dhorna wngnai, a dhorna o norokno bo chwngbai baksa phainai participate khlaina bagwi ang norokni thani belai belai khe khabai khubai koimung narwgo. Tai jara nogo tongtwtwi chini program nai tongnai othoba chini bubagrano hamjagwi tongnai chini Tiprasa lukurokni bagwi uansukna kwrwng uansugwi tongnairokno bo ang koinai chini o dhorna othoba chini o je Delhi movement, Delhi Bharo Delhi Chalo Abhiyan obo pura puri success khlainani bagwi norokni support belai khe nango. Norokno ang koinai norok chwngno chubanani bagwi tei obo hai kheno teibo norokni thani ang koimung narwknai. Jahate chwng jara train bai phai tongnai prai 1400 jona hai borok, 1400 theke 1500 jona chwng tabuk hisab khlai laimani. O borok rok jahate nokni kaham kwrwng phaima haino tei uisa nokni kaham, Delhi ni nogo kaham kwrwng khe sogwi manani bagwi jotoni chubamung, jotoni surimung ang norokno rwnani bagwi norokno chini bagwi jotono phan rwui suriui tongmani bagwi, suriui tongnani bagwi norokno belai belai khe ang koinani muchungo. Tei obo hai kheno chwng sanani kwlaio, takhuk tei bukhuk song, omo wngkha chini last fight, chini last fight o choba, o choba o chwng kebo, kebo chwng o jaga o kwchak kuphur kwrwi, chwng Tiprasa mane chwng tabuk thansa manglainai, obo hai kheno chwng thansa ni bisingtwino chini bubagrani je demand, chini Tiprasarokni thinang, a thinangno chwng yago, chini yagono chwng abono khlainani bagwi chwng aboni chini bisingtwi kheno chini Tiprasarok mwthangjak manani wngthung sithung hwnwi nai joto lukurokno chini o movement no tai chini je bwskangni joto movement no bubagrani khorangno tai chini Tiprasarokno hamjagwi teibo chini logio phainani bagwi ang norok thani koimung narwkjago.